Halo semuanya, assalamualaikum. Posisi saya saat ini sedang di Batu Malang, dan sekarang kebetulan urusan saya sudah selesai. Saya mau pulang ke Surabaya, dan seperti biasa, rute yang saya lewati Batu, Cangar, Pacet. Yuk ikuti perjalanan saya. Setelah belokan kanan ini, kita arah lurus saja ke arah Selekta. Cuaca kebetulan juga mendung. Semoga di perjalanan tidak hujan ya. Kita sudah menuju arah ke Selekta. Nah, ini sudah mulai gerimis kecil.
Kita kalau pulang lebih suka lewat jalur ini karena tidak macet dan pemandangannya bagus.
sudah terlihat jejak-jejak hujan kecil. Walaupun hujan, lanjut.
berhenti sejenak di Indomaret untuk istirahat. Dari sini sudah kelihatan kabut sudah mulai turun. Habis ini kita berhenti sebentar untuk membeli sayuran dan ikuti perjalanan kita selanjutnya di video part 2. See you.